Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунын тазалыкенызы шугъяськись нылпиос понна анлы но ымныр хирургияя стационар ужаны кутскиз. Гуртоос гырон-кизён ужъёслы дасясько. Кыӵе югдур Дэбес ёросын техникалы, эстӥськонлы, удалтытӥсь сылалъёслы дунъёс йылэмен. Вячеслав Ар-Серги туннэ котырес арессэ пусъе. Йӧскалык лыдӟет юртын солы сӥзем ужрадъёс ортчизы. Та нуналъёсы Вавож ёросысь Парчи гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз мунёос кузёясько. Мар тунсыкоез отын, вералом. Элькунын нылпиос понна анлы но ымныр хирургияя стационар ужаны кутскиз. Сое Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министерствоысь валтӥсь нылпи стоматолог куремъя усьтӥзы. Инты нылкышно консультацилэн азьвыл юртаз висъязы. Сое нырысь рос-прос тупатӥзы но тӥрлык басьтӥзы. Газ Сиваран подаётся через маску. Безопасно ребёнок вдыхает пары данного газа, и, соответственно, происходит введение ребёнка под наркоз. Стационарысь выль операционнойын наркозэн пиньзэс ДЦП-ен, аутизмен курадӟисьёсты йӧнатозы. Озьы ик юрттэт анлыенызы шугъяськисьёс басьтозы. Огъя вераса, кин анестезиен эмъянэз секытэн ортчытэ яке воксё йӧнатоно уг сётӥськы. Талэсь азьвыл тазалыкенызы шугъяськись пиналъёслы пинь эмъясь доры черодзэс кема возьмано луэ вал. Данная помощь оказывалась в РДКБ. Но в связи с тем, что у них работает один доктор, и время выделяется для таких детишек, к сожалению, не так много, потому что мы с вами понимаем, операционная тоже занята, кабинеты заняты. В связи с этим у нас формировалась очередь, ну, где-то, да, 2, 4, там, 6 месяцев. Выль стационарын туэ 400 пала пациентъёсты кутыны быгатозы. Кулэяськон бадӟымгес луиз ке, ОМС программая тросгес квотаос висъяськозы. Ижкарысь одӥгысьтыз вузкарон центрлэн липет вылысьтыз нылкышно вылэ лымы усиз. Учыръя Удмуртиысь следствиосъя управление эскеронъёс луэ. Тодмо луиз, нылкышно юрт вӧзын сылэ вылэм. Вылаз усем лымы сэрен со зол вӧсь луиз, со эмъяськонние вуттэмын. Следовательёс судебно-медицинской экспертиза ортчытыны куризы. Лымыё зоро куазьлы луыса, липетъёс вылысь лымы но йӧ усьыны быгатэ. Соин валче адямиосты юртъёс вӧзтӥ туж чакласькыса ветлыны куро. Быгатэмъя лымыен но йӧ ӟузыръёсын тырмем липетъёсын коркаосты палэнтӥ ортчоно. Нимысьтыз саклык нылпиослы, соос пӧлын валэктон уж нуоно. Липетъёс вылысь лымыез нимысьтыз службаос утялтыны кулэ. Адями вӧсь луон учыръёсын янгыше уськыто юртлэсь кузёзэ. Берло дыре техникалы, эстӥськонлы, удалтытӥсь сылалъёслы дунъёс йылӥзы. Но Дэбес ёросын эстӥськон но удобрениос, дунъёс будэмлэсь азьло тырмыт дасяса вуттӥзы. Техниказэс но выльдӥзы, оглом сизьым тракторъёс, куинь комбайнъёс, вӧзаз кулэ луись агрегатъёс басьтӥзы. Кылдэм югдур сярысь таяз сюжетамы. Дэбес ёросысь Чапаев нимо гурт возёсысь механизатор Сергей Хохряков серекъя: та вуж кизён машина кык арлы солэсь мыйыгес. Ӵем тӥяське бере, сое ялан тупатоно. Дасяськом кизьыны, посевной скоро. Наносу вылэ потоно луоз ни. Татӥ ваське турын-кидыс. Семяпулъёс кузя сое вошъяськом, тани выльёссэ кизиськом, вужъёссэ, киськемъёссэ вошъяськом, куяськом. Чапаев нимо возёсын 2000 гектар вылэ ю-тысь но турынъёс кизё. Техниказы тырмыт, 15 тракторзы но ньыль комбайн. Кылем арын таӵе выль трактор басьтӥзы. Вӧзаз культиватор но усыян агрегат. Таӵе техника куинь тракторез воштэ, шумпото гуртоос. Ми туэ ми солы басьтӥмы тани уже таре усыос, 20 метр сразу одӥг пол мынэмаз басьтоз, сыӵе бадӟым захватэз солэн. Энергонасыщенный пу басьтӥм ке, со трактор милям, если ДТ мынэ ке, 9 метра басьтэ ке, значит, со кык ДТ-эз милям воштоз. МТЗ ке мынэ тракторен, усын луд вылтӥ. В общем, куинь со трактор местаез та воштэ огназ трактор. Мукет агрегатъёсты но выльдыны мултэс ӧз луысал, шуо, но техникалы дунъёс будэмын. Озьы ик дуноямын эстӥськон но удобрениос. Но возёсын дунъёс тэтчытозь ваньзэ тырмыт дасяса вуттӥзы. 50 тонна эстӥськон но 100 тонна удалтытӥсь сылалъёс басьтэмын. Дэбес ёросысь мукет возёсъёсын но со ласянь шугъяськонъёс уз луэ. Шуг-секытъёс кылдо кунгож сьӧрысь ваем техникаен. Импортной техника гинэ бадӟым колхозъёслэн. Соослэн вань ни сыӵе ситуация, что соос уг тодо, кытысь басьтыны, но пока пе вань кытын ке на складын, но сыӵе ситуация вань, что импортной техникалы запчастьёс ӧвӧл. Ищут аналоги, русские аналоги, кыӵе, какие подойдут. Но выль техника басьтыны вуоз субсидия. Вужъёссэ тупатъяны туннэ кулэ луись воштос ёзъёс вань, верало ёрос администрациын. Кылем арын оштолэзь пумын кизьыны потӥзы. Туэ чакламъёсъя бергес луоз. Техниказэс куартолэзь кутсконын бусыосы поттозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунмы «Мы работаем» нимо акци борды тӥськиз, со Кубаньын кутскиз. Отысь предприятиос мерлыко вотэсын санкциослы сётскытэк ужзэс азьланьтэмзы сярысь видео интыяло. Акцие пырисько Удмуртиысь айти удысын тыршисьёс но. Таӵе секыт вакытэ соослэн ужзы шӧдскымон йылӥз. Санкциослы луыса асьме рынокысь кунгож сьӧрысь разработчикъёс кошкемен. Пыжиськон удысэз азинтонын тыршись та компанилэн контрактъёсыз южтолэзе гинэ куинь поллы йылӥзы. Озьы ик вераны луоз электрон ужкагазъёсты герӟетъя оператор сӧзнэтъёслы телекоммуникация оборудование текстэз валась роботъёсты кылдытӥсьёс сярысь но. Удысэз эшшо но тыро-пыдо азинтыны Россия кивалтэт 21,5 миллиард манет уксё висъялоз. С точки зрения грантовой поддержки уже сейчас идёт предварительный приём заявок, то есть их анализ, рассмотрение с последующим принятием решения при доведении финансирования. В пятницу было подписано постановление, описывающее порядок отсрочки от армии. Вот в настоящий момент прорабатывается мера поддержки по льготной ипотеке и по льготному кредитованию для IT-компаний. Но наше льготное кредитование уже работает с начала года. Матысь толэзьёсы элькунамы дышетонъя «Академия цифры» нимо ӵектос ужзэ мытоз. Отын вылӥ технологияя ӧнерчиосты дасялозы. Уж айти удысын кадръёсын тырмымтэен кулэстон понна чакламын. Можгаын робототехникая кар ӵошатсконъёс ортчизы. Отысь вормонэн берытскизы Грах шоръёзо школаысь пиналъёс. Грах дышетсконниын робототехника удыс паськыт азинскыны кутскиз «Точка роста» центр усьтӥськем бӧрсьы. Пичи классысен кутскыса нылпиос программированиелы дышетско, пӧртэм роботъёсты лэсьто. Нылпиослэсь устолыксэс волятэ конкурсэ пыриськон но. Грах школаысь многочисленный команда милям вал, 11 команда, 23 нылпи нуим ми. Соревнованиос вал интересный, каждый категориялэн аслаз заданиез вал. Милям нылпиосмы второе место басьтӥзы. Шумпотӥсько соос понна, соос асьсэос но шумпотӥзы. То есть конкуренция бадӟым вал. Балъёс пукто, во-первых, робот правильно бичамын ке, программаез умой ужа ке, то максимальный баллы пукто. Туннэ котырес лыдпуссэ пусъе Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, Удмуртиысь культура удысысь сӥё-дано ужась, элькунысь калык гожъяськись Вячеслав Ар-Серги. 60 аресэзлы йӧскалык лыдӟет юртын нунал ӵоже солы сӥзем ужрадъёс ортчизы. Бичетъёсыныз адӟытон, котырес ӝӧк но творчествоезлы сӥзем пумиськон. Калык писателез ӟечкылаз Вероника Ваулина но. Ve bir dolunayda ayın soyuk ışığı dünya üzerinde hükümdar. Вячеслав Ар-Сергилэн кылбурез турецкой кылын чузъяське. Солэсь произведениоссэ берыктӥз филология тодосъя доктор, профессор Севинч Ючгюль. Малпаназ асьме гожъяськисьлэсь ужъёссэ турецкой кылын книгаен поттыны. Вячеслав Ар-Сергилэсь чуръёссэ берыктон вылысь сое шӧдыны, кылыны кулэ, вера Севинч. Чувствуешь природу в его стихах, в прозе, чувствуешь такую вот искренность, чувствуешь вот как будто вот это, иногда бывает, читаешь, что-то понимаешь, а здесь читаешь и чувствуешь. Вот эта чувственность, это глубоко меня очень этот, вот влияло на меня. Туннэ йӧскалык лыдӟет юртын Удмуртиысь калык гожъяськисьлэн юбилейезлы сӥзем ужрадъёс ортчизы. Одӥгез книгаосыныз адӟытон. Вячеслав Ар-Серги 12 арескысен печатласькыны кутскиз. 1986-тӥ арын «Ӝыт куараос» нимо нырысетӥ бичетэз потэ. Нош туннэ солэн 70-лэсь уно книгаосыз. Котырес лыдпусэзлы гожъяськись аслыз нош кузьым лэсьтӥз. Ӟуч кылбуръёссэ бичетэ огазеяз. Кузьым лэсьтӥз йӧскалык лыдӟиськонни но, Вячеслав Ар-Сергилы сӥзем бичет печатлаз. Татын солэн улон сюресэз, туспуктэмъёсыз, ужъёсыз. Туннэ та писательлэсь ми дышетскыны кулэ, наверно, выль улонлы, выль улонэ пырон амалъёслы, малы ке шуоно Вячеслав Витальевич уг ветлы вераса, татын монэ уг печатлало, со шедьтэ гожъяськон амалъёс но. Со писатель, кудӥз гожъяське, вуттэ аслэсьтыз гожъямъёссэ лыдӟись доры. Туннэ Вячеслав Ар-Серги быдэс дуннелы тодмо шуыны луоз. Солэн произведениосыз пӧртэм кылъёсын чузъясько. Ачиз калык писатель кык кылын гожъяське: ӟуч но удмурт. Кыл монэ ачиз быръе, шуэ. Мон уг ни утчаськы ни сюжет-а, яке кыӵе ке малпан-а, идеязэ произведенилэсь. Со монэ ӝытазе укно дорын пукон сяменым чырты-бертӥ кутэ, сэзъялтэ и шуэ: гожты монэ романэн, гожты монэ пьесаен, гожты монэ ӟуч кылын яке удмурт кылын. Со соку ик возьматэ ни аслэсьтыз дӥсьсэ, тусбуйзэ. Котькуд книга — со мынам вордэм нылпие кадь, вера Вячеслав Ар-Серги. Соин котькудӥз сюлэмлы дуно. Котьку но капчи мылкыдо, ас ужзэ яратӥсь, гожъяськись 60 аресказ ӝужыт гурезьёсты вормыны дась. Сӥзьыллы со нош ик выль бичетъёс поттыны дася. Ӟуч но удмурт кылын быръем произведениосызъя кык томъем ужез потоз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын Воткинскын улӥсьёслы дурбасьтыса митинг ортчиз. Люкаськизы патриот но ветеран огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, заводъёсын ужасьёс, студентъёс. Акци Воткакарлы «Город трудовой доблести» ним сётонэн герӟаськемын. Пумиськыны та инты юнме быръемын ӧвӧл. Чапак татын, Вормон скверын, Ижкарлы ужданлыкъя кар ним сётонлы сӥзьыса стела пуктозы. Со нимез быдэс Россиын нырысетӥосыз пӧлын Удмуртилэн шоркарез 2020-тӥ арын басьтӥз кун азьмуртлэн пуктэтэзъя. Тодады вайто, Воткинсклы дано ним сётон понна киньыртэмъёссэс 90 сюрслэсь ятыр адямиос пуктӥзы. Кичӧлтонлы Удмуртиысь Кун Кенеш но дурбасьтӥз. Та нуналъёсы Вавож ёросысь Парчи гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз мунёос кузёясько. Соосты Воткакарысь вайизы. Пӧртэм спектакльёсысь геройёс «Вся наша жизнь — игра» адӟытонэ огазеямын. Мар эшшо вань тунсыкоез музейын, Светлана Добрякова вералоз. Таиз сэрегмы милям сӥземын спектакльлы «Аленький цветочек». Тани татысь луоз адӟыны, тани та главный героиня, шуом, олок, этикетажъя, талэн девочкалэн, нылашлэн нимыз Капа, таиз солэн бадӟым сузэрез, апаез, нош таиз, кызьы сое удмурт сямен вералод, принц. Мунёос ог куинь арня уло ини Вавож ёросысь Парчи гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз. Соос Воткакарысь Чайковскийлэн музей-усадьбаысьтыз вуизы. Таӵе кузь сюрессэс нырысьсэ ортчизы. Юри пиналъёслы тунсыко луон понна. Адӟытон «Вся наша жизнь — игра» нимаське. Вайим ми сое, кызьы мон шуи ини, музей-усадьбаысь Чайковскийлэсь, да ведь, мон валамъя, соослы та мунёосты кузьмаз театр кукол Удмуртской Республики. Мунёосмы ньыль, да, ньыль пьеса, спектакльлы сӥземын. Тани таиз «Аленький цветочек», «Золушка», берамы «Холодное сердце» и мыным тодмотэм спектакль со «Ёжик и ёлка». Та мунёосын, выжыкылъёсын тодматскем сяна, пиналъёс асьсэос но мунёосын шудыны быгатозы. Актёр-кукловод ӧнерен тодматскозы, шуак малпаса спектакль пуктозы. Тани милемлы сётӥзы тани таӵе пуны, кудӥз спектакльысь «Собачья радость», сое, шуизы, можно кутылыны, пиналъёс асьсэос но быгатозы ветлыны, шудыны, валалозы, секыт-а со, каньыл-а со мунёостын шудыны. Та музейысь ӧнерчиос асьсэ ужзэс но мунёосын узырмыто. Тулыспалэ соос доры вуиз ини тани таӵе бадӟым мунё. Кылем арын лулчеберет кичӧлтонъёсъя президент фондысь грант утӥзы «Опочь» нимо песятаез кылдытыны. Таӵе рубашка. Со бадӟым лэсьтэмын, размерез бадӟым, куртка вылэ но дӥсяны луоз шуыса, педло потаны кезьыт дыръя. Вераны кулэ, Опочь песятай малпам герой ӧвӧл, со Кузебай Герд вакытэ улэм кыллы усто воргорон. Гердлэн уноез мадёсъёсыз солэн верамъёсызъя кылдытэмын. Со улэ вылэм Покчулкон, улэм вылэм со Малиновкаын но, алигес тодӥ вал одӥг Малиновкаын улӥсь, тодэ на со пересь Опочез. Туж тунсыко вылэм, мар гинэ со уг вера. Со мадёсъёсты, озьы ик удмуртлыкен герӟаськем мукет веросъёсты вералоз тани та мунё пересь Опочь мерлыко вотэс бамъёсын. Светлана Добрякова, Павел Яскин, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.